Deputy Head of Foreign Relations, Spokesperson. Deputy Head of Foreign Relations, Spokesperson. Deputy Head of Foreign Relations, Spokesperson. Deputy Head of Foreign Relations, Spokesperson.